Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ «Хӗвел» предприятире нумаях пулмасть ҫӗнетнӗ хӗвел панелӗсем кӑларма пуҫланӑ. Вӗсемпе ӑҫта усӑ кураҫҫӗ, хӗвел энергетикин пуласлӑхӗ пур-и? Ку тата ытти ыйтусене пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ «Хӗвел» предприяти хӗвел энергетикин тытӑмӗнче ҫӗршывра чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Тӗрӗссипе каласан, Раҫҫейре урӑх ҫук та. Паян Америкӑн Пӗрлештернӗ Штатӗнче тата Японире ку енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Предприятире пур ҫӗрте те тасалӑх хуҫаланать, ҫавӑнпа та бахилсемпе халатсем тӑхӑнмасӑр никама та кӗртмерӗҫ. Нумаях пулмасть кунта ҫӗнетнӗ хӗвел панелӗсене кӑларма пуҫланӑ. Тытӑм ҫӳхе пленкӑллӑ модультен тӑрать. Ӑна калӑпланӑ ҫӗре кремний хими элементне хушаҫҫӗ. Ку панель тӗнчери чи лайӑххисенчен пӗри шутланать. Пахалӑхӗ тивӗҫтерет, пӑхса тӑрасси тӑкаклӑ мар. Продукци калӑпӑшӗ малтанах ҫулталӑкне 95 мегаваттпа танлашнӑ пулсан, халӗ ҫӗнетнӗ панельсем харӑсах 160 мегаватт хӗвел энергине параҫҫӗ. Кунти ӗҫе вара конвейерпа танлаштарма пулать, пӗтӗмпех автоматизациленӗрен ҫын алли лекменнипе пӗрех. Предприятин малашлӑхӗ пысӑк, чылай ҫӗрте хӗвел энергийӗпе усӑ куракан станцисем ҫӗкленеҫҫӗ. Малалла батарейсене ют ҫӗршыва ӑсатма палӑртаҫҫӗ.